Tervist, head Objektiivi fookuses saate vaatajad, jälgijad ja kaasamõtlejad. Minu kõrval istub teatavasti Varro Vooglaid nendes saadetes, kes äsja esitas Harju maakohtule hagi Eesti rahvusringhäälingu vastu. Mille pärast sa sellise sammu astusid? No eks ma mõtlesin ka tükk aega enne selle sammu astumist, kas sellega tasub tegeleda või mitte, sest ilmselgelt see võtab palju aega, energiat ja ilmselt ka raha, kui kohtumenetlusega algatus teha. Ja ma otsisin eelnevalt ka võimalust mitte kohtu kaudu seda asja lahendada, püüdes leida kohtuvälist lahendust läbirääkimiste teel Eesti rahvusringhäälinguga. Aga kuivõrd see ei õnnestunud, siis ma ei näinud muud võimalust, kui oma isiklike õiguste kaitseks tõesti pöörduda kohtu poole esimest korda elus. Me ei ole kunagi seda kellegi suhtes varem teinud. Ja no põhjus on väga lihtne, et ERR lasi ETV2 24. novembril eetrisse sellise saate, mis kannab pealkirja Ongi koik, kus väideti kindlas kõneviisis, nagu mina oleksin inimene, kes mõtleb gei seksile 3 korda tihemini kui keskmine homoseksuaal. Ja no see väide on ilmselgelt faktiliselt vale, et ma ei ole kunagi millegi sellisega tegelenud, ei tegele ka praegu. Ja see on ilmselgelt suunatud sellele, et minu isiku mõnitamise ja minust väära kuvandi loomise kaudu kahjustada minu au ja väärikust ja ka diskrediteerida minu usalusväärsust ühiskonnas. Et justkui ise oled mingisuguse sihtasutse perekonna ja traditsiooni kaitseks üks asutajatest ja üks selle juhtidest, eks ole, ja võitled siin kooseluseaduse ja nii nimetatud homoabielu seadustamise vastu, aga ise oled tegelikult selline latentne homoseksuaal, eks ole. No see on see, mida nad üritavad teha. See on varemgi teinud, eks eelmise aasta vahetusel oli seal Peeter Oja ja Mart Juure esituses mingi laul, kus homoseksuaaliks kehastunud Peeter Oja küsis, millega ma öösiti tegelen ja avaldas soovi minuga seda teha ja nii edasi, eks. Ja tõesti, me oleme ERR-is sellist asja varemgi näinud. Ja mis on minu jaoks probleem? Probleem ei ole see, et mingisugune pikale veninud puberteediga nolk, eks ole, teeb lolle nalju, millest vaatab meile vastu selline tüüpiline koolikiuse mentaliteet. See lasta teeb. YouTube'ist on seda pikka aega teinud ja tehku terviseks. Nii. Aga mis on probleem on see, kui sellisele väga madalale tasandile laskub Eesti rahvusringhääling, mis peaks olema ülejäänud meedia väljaannetele oma eetiliste standardite järgimise poolest eeskujuks. Ja sellega ma ei saa mitte kuidagi leppida, mis tõttu ma tahangi rõhutada seda, et küsimus ei ole minu personaalkaasuses niivõrd. Loomulikult see on see, mille pärast ma kohtusse pöördusin, aga minu sügavamaks mureks on see, kuidas moodi rahvusringhääling kui selline tegutseb, millega lihtsalt ei saa leppida sellisel kujul. Mis sinu nõudmised selles hagiavalduses on? No, kui ma pöördusin ERR-i poole ja otsides kohtu välist lahendust, siis ma ütlesin, minule piisaks sellest, kui te lihtsalt esitate avaliku vabanduse juhatuse tasandil ja ka selles samas saates, kus see veel esitati. Avalik vabandus, et minu isiklik õigusi rikuti sellise väära väite levitamise teel. Kõik. Aga paraku ei olnud sellega nõus. Ja kuivõrd nad ei ole valmis avaliku vabandust esitama, siis kohtult ma palungi esiteks lõpetada minu isiklik õiguste rikkumine sellise materjali kõrvaldamise teel, teiseks kohustada ERR-i need väärad väited ümber lükkama ja tagasi võtma ja kolmandaks hüvitama minule tekitatud moraalne kahju summas 5000 eurot, mis on siis käsitletud siin alternatiivina vabandamisele. Ja kui te ei taha vabandada, selge, siis hüvitage kahju materiaalselt. Eks? Minu jaoks oleks pidanud satisfaktsioonina aga selleks, et te võtate selle tagasi ja vabandate. Aga kui seda teha ei taha, et siis, ja see võimalus on minetatud praeguseks, siis tuleb see asendada lihtsalt rahalise kompensatsiooniga. Ja no hagiavalduse või üleüldse minu poolt tõstatatud kaebuse õiguslik alus on iseenesest väga lihtne. Kui me vaatame põhiseadus, siis see sätestab paragrafi 17 väga selgelt, et kellegi au ega head nime ei tohi teotada. Ja seda keeldu võlaõigusseadus paragrafist 1047 lõige 2 konkretiseerib öeldes, et teise isiku au teotava või teisele isikule majanduslikul kahju liiku asjaolu avaldamine loetakse õigus vastaseks, kui avaldaja ei tõenda, et avaldatud asjaolu vastab tegelikkusele. Ehk siis tõendamiskohustus lasub ERR-il oma väiteid põhjendada. Ja no ERR-i positsioon on olnud väga lihtne, et ükski väide, mida nad esitavad, ei saa tekitada neile mitte mingisugust vastutust, kui see on esitatud satiiri saateseks. Nad ütlevad, see on satiiri saade, et seda ei saa käsitleda sellise materjalini, mille puhul me peaksime järgima Eesti Vabariigi seadustest tulenevaid kohustusi, aga ajakirjanduseetika põhimõtetest tulenevaid kohustusi. Mis on muidugi täiesti naeruväärne, absurdne väide. Et minu jaoks ongi väga huvitav, et kui selline väide peaks leidma kohtus kinnitust, jah, et satiiri saatesse võid inimeste au ja väärikust teotada nende kohta väärate väidete esitamise kaudu, siis mina teeksin ettepaneku sellele, et me kirjutame Objektiivi portaali tutvustusse. Pisikuses tekstis, et Objektiiv on satiiri portaal ja kõik Objektiivis avaldatud tuleb võtta selleks mõnuse huumoriga, et ärge võtke liiga tõsiselt ja pigem naerge. Mis peaks siis vabastama kogu Objektiivi tegevuse, kõik uudised, kõik meie fookuses saated, kõik kogu materjali igasugusest vastutusest, et tegu on satiiriga. Et justkui satiir oleks siis selline, ütleme,
imevits, millega meediaväljaanded saavad ennast vabastada igasugusest vastutusest, mis tuleb normidest, mis on kehtestatud isegi põhiseaduse tasandil rääkimata alamaastme seadustest. Aga tõepoolest, kui vaadata seda juhtumit eemalt, siis mulle tundub ka, et kui vaadata Märt Koigi persooni ja seda saadet seal ETV2, siis on ju ilmselge, et Märt Koik on selline lihtsalt ülbe ja loll nolk. Aga tema sarnaseid on olnud enne, on praegu ja suure tõenäosusega tuleb ka tulevikus kahjuks. Aga mis on probleem, on loomulikult see, et milline on ühiskonna positsioon ülbete ja lollide nolkide suunas ja kuidas nad kas võimendavad või summutavad nende poolt eetrisse lastut. Ja ERR-i käitumine on ju selles suhtes täiesti lubamatu, et ERR on võtnud Märt Koigi ja laseb tal siis maksumaksjate raha eest rahvusringhäälingus teha sellist nalja. Ja no, mitte ainult ei ole siin küsimus Koigis. No siin Peeter Oja ja Mart Juur ja teised on samamoodi seda teinud ja ma arvan, et sa ütlesid suhteliselt hästi, et tegu on sellise klassikiusajaliku mentaliteediga või koolikiusajaliku mentaliteediga, et inimesed ja eelkõige on need loomulikult konservatiivid hakkavad saama liberaalselt meelestatud rahvusringhäälingult lihtsalt sellist, noh, nalja viluks pidevat nii-öelda kriitikat ja hakatakse naerma nende üle. Kui me nüüd vaatame ERR-i seadusest tulenevaid kohustusi, no siis ausalt öeldes neid saateid ja kõike seda, mida ERR on siin paisanud, me tuleme nende juhtumite juurde hiljem tagasi, aga kas see kaasus juba? Seda võib analüüsida ERR-i seaduslike kohustuste kontekstis. ERR on ainus meediakanal Eesti Vabariigis, mis on riiklikult üleval peetud maksumaksjate rahast. See on Eesti riigi ametlik meedia. Ja ERR-i tegevust reguleerib Eesti Vabariigis rahvusringhäälingu seadus. See on ainus meediakanal, mida reguleerib seadus. Ja seaduses on sätestatud ka ERR-i eesmärgid. Ja ma arvan, et neid eesmärke tasub nii ERR-ile kui kõikidele Eesti Vabariigi kodanikele alati ja jälle meelde tuletada. No alustame kohe esimesest. ERR-i seadus ütleb, et rahvusringhäälingu eesmärk on kaasa aidata Eesti Vabariigi põhiseadusega sätestatud Eesti riigi ülesannete täitmisele. Teatavasti põhiseadus ütleb oma preambulis, et Eesti Vabariik peab tagama Eesti rahvuse ja kultuuri säilimise läbi aegade. Nii, see on see üllas eesmärk, millele ERR peaks kogu oma produktsioonis põhimõtteliselt kaasa aitama. ERR peab toetama eesti keele ja kultuuri arengut. Vaatame nüüd neid saateid, neid niinimetatud huumoriklippe selles võtmes, kas nad toetavad siiralt ja tõsiselt ja tõsimeeli eesti keele ja kultuuri arengut. Kas need saated, need saatelõigud väärtustavad Eesti riigi ja Eesti rahvuse kestmise tagatisi ning osutavad asjaoludele, mis võivad ohustada Eesti riigi ja Eesti rahvuse püsimist? See on rahvusringhäälingu eesmärkide punkt 2. Kas nad aitavad Eesti ühiskonna sotsiaalse sidususe kasvule kaasa? Punkt 3. Ja nii edasi, ja nii edasi, ja nii edasi. Neid eesmärke tasub meenutada inimestele. Need on seaduses tulenevad regulatsioonid, need on seaduses tulenevad eesmärgid, mida ERR kui maksumaksjate otsesel toel üleval peetud riiklik meediakanal peab täitma. Ja ma arvan, et selles mõttes on väga hea, kui ka kohtu kaudu ERR-ile sellisel tasandil meelde tuletatakse, et on ikkagi väga kaugele mindud nende eesmärkide täitmisest. No jah, ja rääkimata sama paragrafi punktis 7, mis ütleb, et ERR peab oma produktsioonis väärtustama perekonnal põhinevat ühiskonna mudelit, no mis on täielik naerukoht, eks, pidades silmas nende tegevust kõik võimalikes vormides, mis on vastupidi suunatud just nimelt perekonnal põhineva ühiskonna korralduse õnnestamisele. Aga ma hüppaksin korraks tagasi natukene ja vaataksin lähemalt seda ERR-i seaduse paragrafi 4 punkti 3, mis ütleb, et ERR peaks oma tegevusega aitama kaasa sotsiaalse sidususe kasvule. No ma nüüd tahaksin küsida ka seda, et näiteks see sama klipp, mille pärast mina selle hagiavalduse esitasin, kus ERR levitab materjali, milles kuvatakse mind alusetult mingisuse latentse homoseksuaalina, vastab sellele punktile. Kas te selle tegevusega aitate kaasa sotsiaalse sidususe kasvule? Päris tõsiselt. Et kas te loote materjali, mis ühendab rahvast, või te loote materjali, mis lööb kiilu ja lahutab rahvast? Ma tahaksin teada nüüd, et kuidas minul või kellelgi teisel, kelle suhtes te tiraseerite sellist materjali, on võimalik lugupidamist säilitada ERR-i vastu või omada.
mis lugupidamisest me saame rääkida? Kui mina hakkaksin nüüd see objektiivis kuvama, ma ei tea, ERR-i juhtfiguure, näiteks pedofiilidena või mingisugust, ma ei tea, loomapilastajatena või millegi sellisena, eks ole. Et mis lugupidamisest me saame rääkida vabandust? Eks? Ja ma ütlen, et ei, see on nali, eks? Ärge pange pahaks, et see kõik on lihtsalt puhas nali, et noh, võtke ikka asja huumoriga, ärge nüüd olge nii kitsarinnalis ja nii edasi. Ja mida ma tahan öelda on see, et minul ei ole mingisugust isiklikku solvumist selle materjali pärast, aga minu jaoks on see printsipiaalne probleem, et Eesti rahvusringhääling ei tohi lihtsalt sellisel viisil tegutseda, lihtsalt ei tohi. Ja see sama koolikiuse moment, see värib veel tähelepanu, et mida me näeme siin on ka see, et nendel inimestel tegelikult ei ole nagu võimekust meiega argumenteerida. Kui me oleme midagi öelnud valesti, öelge, mida me oleme öelnud valesti, lükkake meie poolt esitatud argumentid ümber. Näidake, kuidas meie positsioonid ei ole veenvad või kuidas need ei ole õigedeks. Ei, seda nad ei suuda teha ja mida nad siis teevad, mida tüüpiline koolikiusa teeb, kui ta jääb kellelegi alla, eks ole, intellektuaalselt. Aga kui hakkaks seda venda, et mingis pedekaks sõimama, eks ole, et väike pedekas niimoodi, eks ole. Ja siis teised naeravad kõik kaas ja teeb see nagu nalja ja huumorit, eks ole. Ja jube naljakas peaks olema. Aga see on huvitav, et kui me mõtleme selle peale, et meil on ühiskonnas levinud niis koolides, kaks see koolikiuse mentaliteet ja mõtleme, kus see huvitav tuleb, eks ole. Siis me näeme, et seda praktiseeritakse siiski kõige kõrgemal ajakirjanduslikul tasandil Eesti rahvusring häälingus. Ja jällegi, noh, võib öelda sellele inimesele, keda siis koolikiusaja nii-öelda narrib, eks ütleb, et noh, saa nüüd ikka naljast aru ja ära ole nii kitserilnaline väiklan, eks ole. Aga tegelikult printsipiaalne probleem on mitte see, kas tema saab naljast aru või ei saa või kas ta on kitserilnaline või ole, vaid see, et meil on tegemist reaalselt koolikiusaja liiku mentaliteedi praktiseerimisega rahvusringhäälingus. Nii et see on ka asi, millele ma juhtisin muuses tähelepanu juba Rein Veidemanni poole pöördudes, kui ma kirjutasin, ta on ERR-i nõukogu esimeseks, ma kirjutasin ta alguses avaliku kirja. Ma ei pöördunud alguses üldse kohta poole. Ja ütlesin, et huvitav, et kui mina olin noor veel, 80-ndatel, 90-ndatel alguses, kui oli ERR-i selline nõukogude aegne huumori klassika, eks mäletad, Ita, Ever, Egon, Nutter, siis Sulev Nõmmik, eks ole. No Kibuspuu ja just, teised. Tehti suurepäraseid huumoriprogramme, huumorisaated, ilma, et see oleks kunagi pidanud kätkema mingisugust isiklikku mõnitamist kellegi suunas. Ja see on huvitav punkt, et selleks, et teha kvaliteetset ja head huumorit, sa pead ka tegelikult olema ikkagi suuteline millekski. Eks väga lihtne on hakata kedagi mõnitama, kellegi kallal ilkuma, eks kedagi alandama ja öelda, et no nüüd naerame kõik koos, eks ole. Aga jällegi, see on lihtsalt puhas klassikiuse mentaliteet, see ei ole huumor tegelikult. Ja see tegelikult reedab ka seda, et need inimesed, kes seda niinimetatud huumorit teevad, on tegelikult väga küündimatud. Ja mis näitab seda, et kui madalale on tegelikult langenud see tase. Ja see on ka asi, mille üle minu mõeles peaks ERR mõtlema, et tegelikult olete lihtsalt tasemes niivõrd palju kaotanud viimase mõnekümne aasta jooksul, et ei suudagi enam normaalseid huumorisaateid teha. Ja selle peale tasub ERR-il tõepoolest mõelda sellepärast, et objektiivis näiteks pole ühtegi inimesse suhtutud niimoodi, nagu ERR on seda teinud näiteks sinu isiku suhtes või ka võib-olla mõnede teiste inimeste suhtes praegu ei ole nagu kogu spektrit ees, aga selline klassikiusalik ärapanem mentaliteet, nagu sa ütlesid. See on siis saanud Eesti rahvusringhäälingu, Eesti riigi meedia lipu laeva igapäevaseks osaks. Ja objektiiv ei ole seda nüüd teinud. Mitte kunagi. Mitte kellegi suhtes. Ega hakka kunagi tegema. Me kritiseerime inimesi, me kritiseerime jõuliselt inimesi, aga me kritiseerime mingisuguse faktilisele materjalile toetudes. Tehes seda argumenteeritult. Nii. Ja me kritiseerime seda oma maailma vaatele tuginedes. Mingisugused poliitilised jõud või inimesed edendavad Eesti ühiskonnas rahva enamusele täiesti vastukorva käivaid ideoloogilisi konstruktsioone ja hullumeelsusi. Nii. Meil on õigus vastu astuda. Me kritiseerime nende läbiviimist ja me kritiseerime neid isikuid samamoodi. Nii. Aga ERR võtab sellise nii-öelda kõrvaltee, läheb sellest ümber, tõepoolest neil mingisugused argument ei ole ja siis hakkavad lihtsalt naerema lollakalt. Ja see on tõsine nii-öelda kvaliteedi languse märk rahvusringhäälingule. Ja kui nüüd keegi tuleb moraali lugema rahvusringhäälingu poolt, et huvitav, et mis teie küll nüüd teete ja kas iga objektiiv aitab kaasa näiteks Eesti ühiskonna sidususe kasvule ja kas me aitame kaasa näiteks Eesti Vabariigi põhiseadusega sätestatud Eesti riigi ülesannete täitmisele ja kas me üldse oleme ikkagi selline portaal, mis on ustav Eestile ja nii edasi. Ja siis vaadake, kulla ERR, teie ei täida oma rahvusringhäälingu eesmärke.
kui me vaatame neid eesmärke, me võiksime tegelikult teha eraldi saate sellest ja vaadata, kuidas ERR kas täidab või ei täida neid, siis võiks öelda, et ERR teie ei täida neid seadusest tulenevad eesmärke. Objektiiv täidab neid, ma julgen väita, märksa rohkem, märksa selgemalt. No rääkimalt sellest, et meil ei olegi selliseid seadusest tulenevaid kohustusi. No muidugi ei ole, aga lihtsalt kui me võtaksime puhtalt need kohustused, siis ma kaldun arvama, et meie täidame neid kõvasti palju rohkem. Jah, seda küll, aga see eristus isenest on äärmiselt oluline. Meil on olemas ainult üks meedium, millel on seadusest tulenevad kohustused pürgida teatud eesmärkide poole ja see on ERR. Ja see on seaduse rikkumine, kui ta neid ei tee. Meie võime siin rääkida, mida me tahame. Jaa, see on selge. Eks me peame üldise Eesti Vabariigis kehtivad seadused loomulikult järgima, see on selge. Aga konkreetselt selle meediumi tegevuse reguleerimiseks olevat seadust ERR ise rikub pidevalt ja süstemaatiliselt. Ja veel kord ma tahan rõhutada seda, et mida ERR on hakanud tegema. Ta on hakanud kasutama niimoodi huumori ja satiiri žanrid sellise kilbina, millega kaitsta ennast igasuguse vastutuse eest, eks ole. Et kui me paneme selle tegevuse nimetuseks satiir, siis me võime teha, mida me tahame, ilma, et meid saaks keegi millegi eest nagu süüdistada või millegi eest nõuda meie vastutusele võtmist. Aga see kindlasti ei ole tõsi, et Eesti Vabariigis kehtiv seadus ei ütle, et kui te teete asju satiiri nime all, siis te võite isikute au ja väärikust teotada nende kohta väärate väidete levitamise teel, et siis pole mingi probleemi, et võite võlaõigusseadus nagu sellist asja ei ütle. Ütleb, et lihtsalt ei tohi teotada teist isikute au ja väärikust nende kohta väärate asjaolude avaldamise teel. Ja just see on punkt, kus minu arvates mingil hetkel tuleb lihtsalt panna rusikas lauale ja öelda, et kuskilt läheb piir. Eks nad on hakanud arvama seda, et nad võivad teha ükskõik mida, ükskõik kuidas, ükskõik kui palju mõnitada inimese nii, nagu nad ise tahavad. Nagu näiteks Sirp tegi avaldades Martin Helmest suure pildi, kus tal on pandud kaela mingisugune silt fotomontaaži teel, kus on siis kirjutatud, et minu sugu elund, eks ma ei saa seda roppusõna sinna eetris hakata kasutama, on puhas. Ja selline silt on kaelas, et jube naljaka sellegeks. Ja siis Sirp põhjendab seda, et ei, et tegemist on kunstiga ja võibolla siis ka huumoriga, eks ole, et siis võib sellist asja teha. Ja mis on veel tähelepanul väärne lisaks ERR-i seadusele, on see, et ERR on ise endale kehtestanud hea tava. Mul ei ole seda kahjuks siin praegu ees, aga heas tavas on öeldud, et peame oluliseks väärikuse põhimõtet ja sellist professionaalsuse põhimõtet. Ja mis on veel seal sees, on hea maitse põhimõte, et ei tohiks avaldada midagi, mis on vastuolus hea maitsega, eks ole. Aga see praktiseerida koolikiuse mentaliteeti, kujutades inimesi alusetult mingisuguste pervertidena, et selles ei nähta mitte mingisugust vastuolu hea maitsega, et see on kõik väga-väga maitsekas ja tasakaalukas. Ja sa ütlesid juba seda, aga ma tahan seda veel kord omalt poolt ka rõhutada, et mõelgem nüüd selle peale, kui tulevad ERR-ist või kuskilt mõjalt inimesed meile näiteks moraali lugema, nagu suvel oli arvamusfestival, Marju Himma, ma mäletan, ülbe näoga istus ja lõsutas seal oma toolis ja rääkis sulle seal, et nüüd see üleoleva pilguga, kuidas nagu ikka seda päris ajakirjandust tehakse ja seal objektiivist ja seal ka midagi soperdata enam-vähem nii, eks. Siis mõelgem nüüd selle peale, et objektiivis mitte kunagi, mitte kellegi suhtes, mitte midagi sellist pole avaldatud. Ega ei hakata avaldama, aga kui keegi midagi sellist avaldab, siis lendab siit minema nagu püssi kuul. Moraalsed standardid, eetilised standardid on kõvasti kõrgemal. Mitte mingil juhul ei tule kõne allagi mingisuguse sellise materjali avaldamine. Ja ERR-is nad ei ole. Ei ole sellist moraalsed standardid. Ja selle taustal hakata mingisugust loengut siin pidama, kuidas nagu teha väärikalt asju ja olgem ikka teinedese suhtes lugu pidavad ja nedasi, on täiesti naeruväärne lihtsalt. Naeruväärne. Ja see on asi, millele tuleb rohkem tähelepanu juhtida, et te tegelikult ise ei pea kinni nende standarditest, mida te olete ise endale kehtestanud ja mida te teistele jutlustate. Ometi arvate endale olevat tohutu moraalse autoriteeri teistele loenguid pidada. Aga ega see ei ole ju esimene kord, kui ERR on käitunud konservatiivide ja eelkõige meie suhtes täiesti erapoolikult. No alustame juba sellest, kuidas Aktuaalne kaamera tegi reportaaži sellest, kuidas me olevat rikkunud oma eelmise Riigikogu valimiste eelse kampaaniaga valimisseadust. Ja kui me saime Aadu Lukase missioonipreemia, siis Raadio 2 saatejuhid rääkisid sellest, kuidas see on selline peresisene värk, et Märt Vooglaid andis Varro Vooglaidile, ehk siis oma vennale preemia. Täiesti laest võetud väide. Korruptiivne värk. Noh, te ei ole vennad üldse oma vahel. Esimest korda kohtusime seal seremooni. Just lihtsalt nimi on sama.
Ja loomulikult ERR ju aitas kaasa Eesti Päevalehe väidetele, et nagu oleks me kuidagi samas paadis Jakunini ja Malofejevi ja Vene võimuringkondadega ja tirageeris seda neid väiteid nii mõnigi kord oma enda artiklites ja kogu selle skandaali enda vältel. Nii et ERR-i täiesti kallutatud suhtumine konservatiividesse ja meisse on ju ammugi teada. Ja seda peaks tegema siis rahvusringhääling, mis peaks olema objektiivsuse musternäide. Muuses hüpates tagasi selle esimese näite juurde, mis sa teid. Siin on veel üks huvitav lugu, mida vist avalikus veel ei tea eriti hästi. Me tea, et me oleksime sest rääkinud või kirjutanud. Aktuaalne kaamera, ma ei mäletaks, kahel või kolmel korral eelmiste valimiste eel ja ka selle järel tõstatas selle küsimus, et meie sihtasutus on nüüd rikkunud valimiste seadusteks. Levitada sama materjale selle kohta, kuidas erinevatesse kandidaatidesse suhtuda seonduvalt kooseluseaduse küsimusega. Ja mida Aktuaalne kaamera soovis? Ta õhutas õiguskaitseorganeid algatama meie suhtes menetlust, et meid võetaks õiguslikule vastutusele, algataks väärteomenetlus. Erakondade rahastamise järelevalve komisjon võttis sellest vedu, algataski omapoolse menetluse meie suhteseks, kuni sinna mani välja, et nõudis politsei ja piirivalve ametilt meie suhtes väärteomenetlus algatamist. Ja mis siis politsei ja piirivalve amet ütles seda, et puudub väärteokoosseis. Nad ei ole mitte midagi valesti teinud. Mille alusel me siin mingisuguse menetluse algatame? Selle peale erakondade rahastamise järelevalve komisjon ei leppinud selle vastusega, pöördus uuesti politsei piirivalve ameti poole, nõudis, ei tuleb algatada ikkagi niimoodi. Ja politsei vastas, et ei, et aga me ei saa algatada, sest puudub koosseis. Nii, ja nüüd me oleme olukorras, eks ole kuid hiljem, kus Aktuaalse kaamera Eesti ilmselt kõige vaadatuma uudiste saate eetris on korduvalt meie suhtes need kahtlustused eetrisse paisatud, nagu me oleksime seadust rikkunud, midagi ebaeetilist teinud. Väga suur hulk inimesi on pandud mõtlema, et noh, kus suitsu seal tuld, et võib-olla ongi midagi siis teinud, eks? Ja asi päris, et mitte midagi ei ole, me ei ole mitte midagi valesti teinud. Ja nüüd, hiljem, ma hakkasin selle kohta mingisugust kokkuvõtet kirjutama, tükk aega hiljem, ma mäletasin aastaid hiljem mingisuguse raportis, et näidate, kuidas ERR on tegutsenud. Ja hakkan otsima neid klippe arhiivist ja võtan äppust, ei ole. Need Aktuaalse kaamera klippid on ära kustutatud, neid ei ole enam ERR-i arhiivis. Ja pöördun siis ERR-i poole küsimusega, et vabandust, et võibolla ma ei leia neid ülesse, neid klippe või kus need on. Ja teab, mis mulle vastati, sa tead küll, eks? Vastati seda, et vabandame, tehnilise veadõttu on need klippid kahjuks ära kustunud. Neid enam ei olegi võimalik kätte saada. Ehk ühesõnaga ERR on igasugusi jälje ära kustutanud selle kohta, et nad on Aktuaalses kaameras üldse kunagi selliseid klippe eetrisse lasknud. Sest loomulikult, kui need oleks kätte saadavad, siis need oleksid elavad tõestused selle kohta, kuidas ERR on meie suhtes vääraid süüdistus üles kloppinud Aktuaalse kaamera tasandil. No ühest tehnilisest veast võin ka mina rääkida, nimelt eelmisel Arvamusfestivalil osalesin ERR-i pealaval ka ühe kõnelejana olukorras, millele sa juba viitasid, kus esimene pool sellest kõnelusest oli tehnilistel põhjustel täiesti kustutatud. Nimelt esimeses pooles rääkisin ma peamistest Eestis levinud võltsuudistest ja tõin näitena välja selle, kuidas EPL ja ERRgi on meie suhtes käitunud levitades võltsuudist, nagu me oleksime mingilgi määral seotud Venemaa võimuringkondadega. See on kõige esimene ja kõige suurem võltsuudis, mida mina oma esimesest isikust võin kinnitada, et see on võltsuudis, kuna see käsitleb meie sihtasutust ja juhatuse liikmena ma tean väga hästi, kellega me seotud oleme ja kellega ma ei ole seotud, eks ju, et see on nagu otsene võltsuudis. Mida on kinnitanud ka pressinõukogu, nii Eesti Päevalehe kui ERR-i suhtes, et rikkus ja ajakirjanduseetika koodeksi põhimõtteliselt. Ja tuli seal juttu ka teistest nagu olulistest asjadest, noh, näiteks selle Trumpi võltsuudise väljaütlemine, kus väidetavalt oli Trumpil mingisuguseid kohtumisi seal Venemaa prostituutidega, mida nad seal kõik tegid. Seda raportit, Christopher Steele'i raportit, tirageeris terve Eesti meedia suure innuga fakti pähe, kaasa arvatud ERR. Et nii, et kui te nüüd räägite mingisugustes võltsuudiste levitajatest, siis kulla inimesed vaadake nii-öelda enda toimetustesse, nii Eesti Päevaleht, Postimees kui ERR. Ja see lõik võibolla oli tehniline katkestus, võibolla ei olnud, aga fakt on see, et see lõik, esimene pool sellest diskussioonist on ERR-ist kustutatud. Seda ei ole seal. Kas oli tehniline rikke või ei ole, ma ei tea. Rain Kooli ütles, et oli. No, ilmselt tuleb siis teda uskuma jääda, aga väga kahtlane on see olukord küll. Ja mina, et nausest, mina näiteks seda ei usu, et need AK-klippid on tehnilise rikke tõttu kaduvama. Loomulikult see on usu küsimus, ma ei tea fakte. Aga kui ma pean ütlema, mida ma tõenäolisemaks pean, siis ma arvan, et on siirikult ära kustutada oma enda sügavalt ebaeetilise käitumise jäljed.
Nii et jah, et pikemalt aega oleme sellist musterit näinud ERR-i poolt ja ma ütlen veel kord, et noh, kuskilt läheb lihtsalt piir. Ja kindlasti ei ole siin tegemist mingisuguse minu isikliku solvumisega. Kõik võimalik sellised jutte on minu suhtes nii palju kordi räägitud, eks ole, me teame seda väga hästi igal pool erinevates kohtades. Aga mis minu jaoks on vastuvõetamata on see, et ERR laskub nii madalale. Ja ma arvan, et see on oluline kogu ühiskonna jaoks üldiselt, et ERR ka teadvustab endale, et on mingisugused moraalsed ja seaduslikud piirid, millest nad ei tohi väljuda isegi nende isikude suhtes, kes on neil ideoloogiliselt väga antipaatsed. Ei tohi lihtsalt. Olgu see huumor, olgu see satiir, olgu see ükskõik mis žanr, te peate säilitama lugupidamise isiklikul tasandil ka oma ideoloogiliste oponentide suhtes. Me teame, et ERR on väga kallutatud, me teame, et te olete väga vasakpoolselt ja liberaalselt meelestatud, aga ometi see ei anna teile voli, eks teha ükskõik, mida te soovite konservatiivselt ja rahvuslikult ja kristlikult meelestatud isikute suhtes. Aga ma arvan, et ERL-ile tasub panna väike liblikas kõrva. Nimelt ei ole liberaalide võim Eestis ajalooliselt kindlustatud paratamatus. Kunagi ei tea seda, kes Eestis võimule võib tulla. EKRE võib tulla võimule, võivad tulla teised konservatiivsed ühendused võimule ja siis hakkab ERR-is pihta põhimõtteliselt jõudude tasakaalustamine. See, mida ERR on praegu teinud, on täielikult vastuvõetamatu konservatiivsele poolele ühiskonnast. Täielikult vastuvõetamatu. Ja need inimesed, kes tegelikult vastutavad sellise asja eest, peavad hakkama kandma vastutust tulevikus. Ja esimene asi on see, et nad lihtsalt lastakse lahti ERR-ist. ERR-is hakkab muutuma kaader. Ja ma arvan, et ERR-i nii juhtkond kui nõukogu peaks olema valmis selliseks muudatuseks tulevikus. Me ei tea, mis võib Eesti poliitilisel kaardil muutuda. Ja ERR peab hakkama täitma oma seaduses tulenevaid ülesandeid. Kui ERR teeks seda, mida siin seaduses on kirjas, mul ei oleks mitte vähimalgi määral mitte midagi ERR-i vastu öelda. Tehke seda väärikalt, tehke seda ausalt ja ERR on Eesti meedia tõeline kroon, tõeline lipulaev. Aga kui nendest neljandas paragrafis rahvusringhäälingu seaduses sätestatud eesmärkidest kinni ei peeta, siis tegelikult poliitilisel võimul on kohustus hakata ERR-is kutsuma esile reaalset puhastust. Absoluutselt. Absoluutselt. Et see ei ole üldse mingisugune pahatahtlikus või agressiivsus, et fakt on see, et tuleb tagada seaduse täitmine. Absoluutselt. Ja kui need inimesed, kes on selleks siin ametisse pandud, ei taha või ei suuda seda teha, siis tuleb panna sinna teised inimesed lihtsalt. Ja minu arvates on küll täiesti selge, et ulatuslik kaadrivahetus ERR-is on täiesti mööda pääsmata, kui poliitilised tuuled peaksid muutuma, sest et on vaja tagada seaduse austamine. On vaja. ERR ei saa olla mingisugune ideoloogilise propaganda kanal, vaid ta võib reaalselt aitama kaasa omalt poolt Eesti Vabariigi põhiseaduses sätestatud Eesti riigi ülesannete täitmise lee ja nende eesmärkide poole pürgimisele. Aga lõpetuseks ma hüppaksin algusesse tagasi ja rõhutaksin uuesti seda, et peamine probleem, mis selle kaasuse taustaks on, on see, et ERR lõhestab ühiskonda, panustab ühiskonna lõhestamisesse, mitte ei aita kaasa Eesti ühiskonna sotsiaalse sidususe kasvule, nagu seadus seda ERR-il nõuab. Ühemõtteliselt on täiesti selge see. Meie ühiskond on niigi tohutult tüljaetud, niigi tohutult lõhestatud. Ja nüüd, mida nad teevad, on see, et nad valavad õli veel tulle, et saaks need pinged veel suuremaks ajada ja konflikti veel teravamaks ajada. See on see, mida nad teevad. Ja sellega ei tohi nõustuda, mitte kantuna isiklikust huvist, mida mulle nagu ette heidetud, mis sa nüüd selle agiga siin pöördud ERR-i poole, kuidas siis niimoodi solvud ja nii isiklikult võtad. Ei, ma ei solvu. Ma olen täiesti üle sellest, mida mingisugune nalk räägib kuskil, ma olen täiesti ükskõik sellest. Aga ma ei saa tegevusetult kõrvalt vaadata seda, kuidas ERR järjest nihutab ja nihutab ja nihutab neid piire, pingestades ühiskondlike pingeid, ajades neid veelgi teravamaks. Ja kogu see asi muidugi osutab ka sellele, miks on objektiivi vaja, et üleüldse sellistele probleemidele tähelepanu juhtida. See, et me saame nendest asjadest siin praegu rääkida ja paljusid inimesi panna nende probleemide peale mõtlema, tekitades see läbi olukorra, kus ERR peab aru saama, et nad võivad seda tegevust teha, aga üha enam inimesi näeb nende tegevuse läbi. Ja see on ühtlasi ka põhjus, miks ma tänan kõiki inimesi, kes on juba annud oma annetusega väga olulise panuse, et me saaksime oma annetuste kampaania eduka lõpuni viia. Palun ka neid inimesi, kes veel ei ole oma annetust teinud, anda oma panuse, et objektiivi tegevus saaks jätkuda, et me saaksime edaspidigi nendele probleemidele siin tähelepanu juhtida. Aitäh teile! Nende mõtetega selle Fookuse saate lõpetame. Fookuse saade on eetris ka järgmise nädal. Aitäh! Liituge meie YouTube kanaliga klikkides telli või subscribe ning selle kõrval asuvale märguannete nupule. Nõnda saate meie kanali uutest videotest kohese teavituse. Püsige objektiivi lainel. Tänan!